Wel, gyda fi nawr, rhywun sydd wedi bod yn gysylltiedig ar Mudiad ers blynyddoedd, Hywel Griffiths, siwr i chi? O, fi'n iawn, diolch, hwdw, hwdw. Oeddech chi'n mwynhau eich diwrnod yma yn rali gyfyrddin? Oeddech chi'n mwynhau bob blwyddyn yn dyfen, er o'n i ddim all ynedd, ond mae'r aelodaeth wedi newid yn dyfen, maen nhw'n ifancach, maen nhw'n chi ddim yn abod nhw. Os miswch chi flwyddyn, chi ddim yn abod nhw. A mae'r cystadlu yn frwd yma. Mae cystadlaethau da, cryf, a mae'r aelodaeth wedi bod yn dda yn cystadlu hefyd. Ond mae'ch cysylltiad chi gyda'r Mudiad yn ôl blynyddoedd, yn dwi'n dweud? Wel, oeddi nawr y flwyddyn, ymunes i ar Mudiad yn 1960. So, wedi bod yn aelod o ddarni a wedi bod yn cael yr anrhydeddau o fod yn swyddog o lefel sir i lefel genedlaethol dros y blynyddau. A nawr, wy'n aelod oes o'r Mudiad yn sir Gerfyrddin. A mae'n anrhydedd fawr i fi. Chwi'n bod yn dweud a mwynhau gweld y Mudiad a gweld Eirios wedi bod gyda ni siwr gymaint o flynyddau, mae brwdfrydedd hi, mae'n bwrlymu mwy bob blwyddyn, war y teg iddi. Mae'n eitha gweithgar gyda'r Mudiad. Beth ydych chi'n gweud i'w cyfraniad mwyaf hi i'r Mudiad o fewn Sir Gyfyrddin? Wel, ei chyfraniad hi yw cael y clybiau i ffynnu bob blwyddyn, cael aelodaeth i ddod bob blwyddyn, ac hefyd dod â syniadau newydd i'r cysadlaethau bob blwyddyn, mae chyfraniad i yn amrysiadwy, chi'n bod, goffod mewn allan a chwilio am arian, noddwyr, popeth mae eisiau cael o hyd, achos di'r Mudiad ddim yn cael ei thalu gyda'r sir am rhedeg y Mudiad, a mae'r cyfan yn dod ar ysgwyddau Eirios. Sut ydych chi'n gweld y Mudiad wedi newid ar hyd y blynyddoedd? Ond mae'r gweithgariadau wedi newid, chi'n gwybod, pan mo'n hi godro buwch yn dyfa gyda llaw. A wneud menyn, a wneud caws. Cystadlaethau fel ni oedd pan mo'n hi'n dod trwy'r Mudiad. A mae wedi newid nawr mwy technegol, felly fel mae Ffermio wedi mynd mwy technegol. A mae cystadlaethau, mae rhai cystadlaethau yn dala ar un peth o hyd. Gosod blodau, cwcan, rhyw wahanol bethau. Mae wedi newid, ond hefyd mae'r hen bethau'n dod nôl yn ei tro bob blwyddyn. Newid ar gwell, byddwch chi'n gweud? O, di mae'n newid ar gwell, wrth gwrs bod di mae'n newid ar gwell, ynddo fe. A mae'n rhoi rhywbeth i'r bobl ifanc i wneud, ynddo fe. Fi'n gwybod bod yna digon o gyfleusterau i gael i'r bobl ifanc heddi i ym mhob gwaith. Chi'n dod trwy'r ysgol, chi'n mynd ar ddydd Sadwrn neu ddydd Sul i chwarae rygbi neu chwarae socer, chwarae cricket. Mae pethau yna i gyd yn digwydd ar ddydd Sul nawr yn dweud not fel oedd ei blynyddoedd yn ôl. A pan dechreuo ys i yn y Mudiad a bod yn aelod o'r Mudiad, oedd dim pretynu mwy na lai, oedd mabwl gampau yn dechrau dod i mewn i'r rhaglen y Mudiad. Felly, beth sydd wedi tynnu'ch sylw chi fwyaf yn yr rali yma heddi? Chi wedi cael cyfle i'r ôl bopeth? Gweld hyn fy nefau, siarad a cael sgwrs. Na'r pwrpas y Mudiad i, chi'n bod, y diwrnod y rali i fi nawr yn efe, i gweld yr hen aelodau, a gweld hyn fy nefau, a siarad yn nhw, a gweld hefyd fel mae'r Mudiad yn cadw i fynd dros y blynyddau, a rhai ifanc sy'n dod trwyddo, a mor falch o ddweud bod yr ifanc yn cymryd i'r rhan o'i hyd. Wel, eich gadael chi fi nôl i gymdeithasu. Diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs. O, diolch i chi. Diolch yn fawr.